Odokké finally tatpar dé sé ayok kanggapto nolu. Sémpé idé. Mising réngamém kumríksudung, ngo Koroibari ao bí, longkok kebadin agodo do ngo tatpar dola sinam video ko bonaika, hémpinamé silo ako édé video dém lékoda bonaipéna. Sibsagar Borsumoni dolu bok Kesop Milik poriyal dé, omé dé sikanga boi, supak ako ao dé sin sikangkung, ané dé siyésong turyésong émna ludak, hémpinamé, bulu sé tatpar sém dolapak sikang, hémpinamé sé tatpar sém nolu ayopé kanggaptok, domurpé sin doyok, sé tatpar sé mane, sé taniyém simoduna supak, hémpinamé mane bulu éradé supak, aipé hubida la dung, ané dé siyésong turyésong émdak, hémpinamé aru réngamé, aru ohai bipayé, aipé ohai mílopak poisa pati ajjoko bulukké muskil gamdung émdak, hémpinamé appíng Mising réngamé abar banyo dagom bidum sulang émna noluk kolopé ngo kumpa líkdung. So screen so ngo buluk bank account address ém biyé, nolu odo bík bank account do poisang abaro dagom sin pay bilang émna ngo noluk kolopé appílopé kumpa líkdung. Odokké sé tatpar dé ayopé kanggapto. Sé praibak gubor ro saya dak, ngolu gubor émdak, gubor ngé émdupé appíngé, gubor ro saya dak, aipé botta dak mane botta botta dak. Siro ngok ukum lotta do gubor kolom pé khai do punna dung, hémpinamé ngo ajon arum kídídém punna tattoném ludak, sé tatpar sém na, hémpinamé sém ayok kanggapto nolu domurpé sin doyok, sé tatpar sém ngolu domang kolo tu simang, appíngé kinsudak, hémpinamé sé tatpar sém ngolu dopé lagima aru sém dolano kokonu padangai. Orde sé ayok kanggapto nolu, sémpé idé. So, odokké finally Kesop Milik poriyal lok siné anyi dé sé, ao délang omé dé sikabo. Ané délang abbo dé basila dung, ané dé sin kapé yésong émdak, please nolu appíngé ohai bitéka. So, odokké appíngém ako lékoda kumpa dung, nolu please tatpar mane doyoka oipéké. Odokké appíng Mising réngamé sé video sém jiman pare share bilang, séko séko ngok channel sém anupé kala duji bí please subscribe lík bilang, odokké like, comment, share lík bilang, odokké Facebook page do kai mílo follow bilang Mising réngam roi, silok video dé sogong ada yébong, odokké tatpar dé ségai dé ayo.